Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Bertemu lagi dengan aku, Mukmin Nantang. Hari ini aku mau buat lagi satu video. Video ini sebenarnya dicadangkan oleh kawanku. Dia cakapnya dia selalu nampak video-video orang review rumah. Jadi hari ini aku mau review ataupun kasih tengok kamu, bukan review lah, kasih tengok kamu macam manakah keadaan rumah kolektif Borneo Comrade, tapi di Semporna punya. Oke, rumah kolektif Borneo Comrade Semporna nih sebenarnya sekarang berada di rumah atas air. Nampak di sana ada jembatan, sini ada laut. Jadi kami sekarang ini ada 4 buah rumah kolektif. 4 buah rumah kolektif ini sebenarnya ada di Kuala Lumpur, KK, Tawau dengan Semporna. Sekarang ini aku mau bagi tengok kamu macam mana keadaan di rumah kolektif Borneo Comrade Semporna. Jadi kalau kamu datang, kamu mau melawat, kamu mau tinggal di sini, kamu boleh dapat bayangkan macam mana keadaannya. Oke, jom. Ini di depan pintu rumah kolektif seperti biasa lah, di mana-mana pun rumah kolektif kebanyakan mesti ada logo nih, dan logonya antara logo yang paling besar. Oke, ini logo kami. Logo ini sebenarnya kami guna tampal, kami guna stiker waktu itu, baru kami cat. Aku bersama Noik dengan ada satu lagi kawan lah, kami cat sendiri lah secara DIY ini. Ini pintu utama. Kami ada pintu lagi sebelah sana satu. Tapi pintu itu kami tidak guna, jadi kami guna pintu ini sebagai pintu utama. Pintu ini masuk sekolah, masuk juga rumah kolektif Borneo Comrade. Oke, kalau kita masuk di rumah kolektif Borneo Comrade nih, pertama kita akan masuk sekolah dulu. Sebab dia terpecah kepada dua. Ini bagian sekolah, bagian kelas. Ini sebenarnya ada 2 kelas sepertinya di sini. Sini kelas Christmas, yang ada papan putih. Kamu boleh tengok sendiri. Dan sini kelas tempat-tempat barang-barang pelajar. Sebab barang-barang pelajar yang daripada sekolah kolektif ni kami memang tak suruh pulang, tak suruh dorang bawa pulang. Sebab kami takut hilang ke, rosak ke dan sebagainya lah. Jadi semua kerja-kerja harus dihabiskan di sekolah. Jadi semua pensel ke, buku ke, pemadam ke, semuanya berada di sekolah. Inilah antara beg tangan dorang. Oh ya, sekarang ni kita sedang menghadapi COVID, virus COVID-19. Jadi sekarang ni kami tengah buat pengagihan makanan, kira macam bank lah, bank makanan, penyimpanan makanan. Ini kebanyakan untuk orang kampung yang terpinggir dengan anak-anak sekolah alternatif lah. Nanti kami akan buat stesen, siapa datang, dia kami tak perlu bagi begitu, dia boleh datang, dia ambil sendiri. Oke? Jadi di sini sama juga, sini ada satu kelas, sini juga. Kalau kamu nampak ni ada buku-buku, ada apa semuanya di dalam ni. Di sini ada papan putih untuk kelas Zakba, sekarang guna kelas ni. Kalau kamu nampak ini banner besar yang waktu kami convocation. Ini banner kami pertama dan terakhir. Kami tak pernah lihat ada banner selepas itu sebenarnya. Sebab kami malas membazirkan. Ini aku. Ini anak-anakku yang konvo kali pertama lah dalam kenangan. Nih periuk besar untuk masak. Untuk mengetahui semuanya, kami masak untuk anak-anak 2 minggu sekali sekarang. Sebab ada orang tajah, 2 orang tajah setiap minggu dia tajah. Jadi dia tajah 2 hari, orang-orang yang lain-lain. Kalau kamu mau tajah dia, kamu boleh bagi tahu. Jadi ini biasanya anak-anak kelas Zabah dia akan masak untuk semua pelajar. Kami akan ajar kelas masak 2 hari untuk anak-anak kelas Zabah. Kalau periuk nasiku nih kecil sih ya. Oke, ini pula kalau kamu nampak di sini ada kirain yang perpustakaan lah. Tapi bukunya berkurang. Sebenarnya bukunya ada banyak. Tapi anak-anak sebelum cuti COVID baru-baru ni perintah kawalan pergerakan, anak-anak semua mau pinjam buku. Jadi aku pun okey lah, boleh pinjam. Barusan lah sebenarnya. Tak pernah aku kasih pinjam anak muridku buku bawa pergi balik rumah. Kalau orang mau datang, orang datang sini. Biasanya orang datang petang lah. Orang datang petang, orang baca sendiri sini. Tapi kali ini aku tahu prosesnya panjang. Jadi orang boleh datang, orang boleh pinjam buku lah. Dan rumah orang dekat-dekat, orang boleh saling berganti lah buku-buku itu. Okey, supaya mengelakkan tidak banyak buku yang keluar. Tapi sekarang pun tinggal sedikit. Biasa anak-anak jiran setiap pagi sampai petang akan duduk di sini, akan baca buku, akan main board game. Di bawah tu ada board game. Sini kita ada juga berus gigi. Kalau kamu nampak berus gigi di sini, setiap hari anak muridku kalau sekolah, mereka akan berus gigi dulu.
baru boleh pergi ke kelas. Oke, jom kita masuk ke dapur dulu, dapur. Oke, ini dapur. Dapur rumah kolektif Borneo Komrat. Ini barang-barang masakan, sedikit berselera, tapi begitulah bujang kan. Ini dapur, kami ada tuh macam biasa juga. Oh, ini sekarang kami ada orang sumbang. Jadi aku ada water filter. Sini ada sinki. Kalau kamu nampak, sinki ini pun baru sebenarnya. Bila ya? Ujung tahun lalu mungkin. Ujung tahun lalu gitulah kami beli. Sebelum ini semuanya berurusan di bawah lantai. Kalau kamu nampak, di sini ada barang-barang kami lah, piring apa semuanya. Di sini tandas kami sebenarnya sangat kontroversi ya. Tandas ini warna merah jambu dengan kelabu sebenarnya. Dan paling menarik kalau kamu nampak ini jamban, di sini ada laut. Kamu boleh tengok sini. Di luar sana ada laut sebenarnya, sangat indah. Jadi sangat cantik kan. Jadi sebenarnya ramai orang minta supaya jamban nih diterbalikkan. Jadi kita berak sambil boleh tengok laut. Tapi aku pun tak tahu macam mana mau buat. Oke. Oh, ini air kami air bersih ya. Sebab kami menumpang dengan pakcik ketua kampung. Aku bayar dia setiap bulan RM30 untuk bayar air lah. Jadi air kami air bersih, air daripada meter. Ini kalau kamu nampak apa nih? Gula susu ini untuk setiap pagi anak muridku ada apa namanya? Ada minum pagi. Ada minum Nestum, Nestre, ada minum teh, ada makan Coco Crunch, apa semuanya di sini lebih biasa. Tapi sekarang sudah berkurang. So, semenjak COVID ini kami tidak beli lah sudah. Rasanya akan banyak lah penuh. Ini jadwal bukan jadwal. Ini adalah cara-cara buat air. Jadi sekarang nih semua urusan di sekolah ini sekarang ini diuruskan oleh pelajar-pelajar. Jadi kalau contoh hari Isnin susu Nespresso tambah Coco Crunch. Mereka akan buat sendiri macam mana tuangkan satu tin susu pekat dan apakah semuanya semua daripada sini. Oke, ini pula sekolah kelas sama juga ini kelas apa sekarang dulu Usman Awang sekarang guna nih. Kelas nih sama juga macam kelas yang ini agak tertutup sedikit sebab sini kelas untuk kanak-kanak, kira kindergarten lah maksudnya. Jadi inilah keadaannya. Sini ada tingkat, sini ada barang-barang dorong semuanya. Oke, sebenarnya kita ada pintu lagi di sini. Rumahku nih rumah kolektif Borneo Komrat nih, sekolah alternatif nih, dia ada macam rumah piramid, boleh tembus-tembus, ada banyak pintu. Oke, jom kita pergi ke... Aku sudah pergi ke bagian sekolah alternatif dengan dapur, masuk tandas. Sekarang ini aku bawa kamu pergi ke rumah kolektif Borneo Komrat. Di rumah kolektif, sebenarnya dari lampu dulu ya. Oke, rumah kolektif Borneo Komrat nih sebenarnya pada awalnya kami mau set up sebagai macam studio, tapi dia tidak jadi macam studio. Tapi kamu boleh tengoklah apa macam mana kejadiannya. Kalau kamu nampak sini sebenarnya stok simpan barang kami, tapi barang kami sekarang ini banyak di KK. Baru-baru ini ada festival kami bawa ke sana, jadi tidak banyak stok barang-barang di sini. Sini ada barang-barang sumbangan yang baru ya. Orang sumbang untuk sekolah alternatif. Jadi di sini juga kami simpan, tidak sempat lagi untuk kemas. Kami ada sini stok-stok barang kami, produk-produk kami. Kamu boleh tengok sendiri. Sini yang kami gantung. Ini semua kami DIY sendiri lah, kami buat sendiri. Ini meja kami beli. Oke, ini keadaannya. Di sini ada, sini pun ada kelas. Di sini sekarang kelas pertama, kelas Esa Mas Said. Nama-nama kelas kami semuanya nama-nama sastrawannya. Esa Mas Said, Christmas, Usman Awang, satu lagi Zabah pendeta bangsa kita, pendeta bahasa. Inilah keadaannya di sini. Ini barang-barang, itu barang-barang untuk buat buku DIY, buat jahitan semuanya. Sini biasanya aku akan duduk dan kebanyakan kawan-kawan Borneo Komrat akan duduk di sini lah sebenarnya. Akan lepak di sini. Mungkin belakang sedikit boleh tengok secara keseluruhan macam mana keadaan di sini.
Kami akan duduk di sini, kami akan semang-semang sini, dan kebanyakan di sini biasanya aku akan tidur juga di sini sebenarnya. Aku akan, ya kalau aku malam malas mau masuk bilik, sekarang pun aku sendiri, malas mau masuk bilik, aku duduk di sini. Sini ada kopi, sini ada tempat kopi ini dibeli oleh Dokter Huda sebenarnya, tapi aku nak minum kopi. Jadi siapa sukarelawan datang di rumah kolektif tinggal sini, dorong beli buat kopi lah semuanya. Ya, keadaan sebenarnya tempat ini tidak pernah kemas. Sejarahnya tidak pernah kemas. Dia akan berhambur dan berhambur. Ini karya-karya, ini kami ada buku-buku. Di sini banyak juga buku-buku. Di sana buku pelajar, di sini buku-buku, kebanyakan buku-buku lah. Dengan buku-buku kawan-kawan yang lain. Seterusnya, sini kami ada printer, beli print sendiri barang-barang. Kalau kami mau mengajar, kami print sendiri apa semua. Ini pun disumbangkan oleh orang lah. Oke, ini bilik yang seterusnya, yang bilik betul-betul bilik. Bilik ini bercampur ya. Boleh masuk. Bilik ini bercampur. Bilik untuk sukarelawan pun boleh, aktivis pun boleh. So kami tidak cukup ruang. Dan sini adalah bilik jahit juga sebenarnya. Kalau pagi-pagi kami akan keluar, anak-anak akan menjahit di sinilah. Si Sabrin dengan ini Sabrin punya, ini si Suraya punya. Inilah keadaannya. Oke, seterusnya kita pergi bilik seterusnya. Oh, kamu nampak nggak sini? Gelap kah? Gelap. Sini ada berasku. Sini. Aku punya tong beras ya. Oke, masuk ke dalam bilik. Oke, ini sebenarnya aku punya bilik. Allah, nampak. Ini aku punya bilik. Sebenarnya, tapi bilik ini boleh jadi kurang juga lah aku duduk sini. Bilik ini agak besar. Boleh muat sampai sukarelawan pernah dalam 10-12 orang boleh muat di sini lah, tapi memang macam sardin lah. Jadi di sini sebenarnya tempat aku tidur, tempat aku buat kerja. Jadi kalau ada sukarelawan datang, terutamanya perempuan, mereka akan duduk di sini lah. Kita meraih tetamu lah. Aku akan keluar, aku akan tidur di mana-mana, di lantai, ke di kursi, ke di kelas kah. Jadi sebenarnya apa ya, bilik ini agak serabut sebenarnya. Aku tidak sempat untuk renovate apa semuanya. Aku lebih banyak fokus untuk buat kelas, bukan buat bilik. Tapi di sini kebanyakan kalau aku pergi festival, barang-barang pangrok sulap daripada Eric ke siapa-siapa ke ini, daripada siapa hari itu aku dapat ya. Ada kawan-kawan lah yang lukis nih. Banyaklah daripada kawan-kawan semuanya. Ada kuasa, batch, dapur jalanan. Aku akan lekat di sini lah. Ini suara mahasiswa punya bendera. Ini aku punya kompet hitam. Tapi sebenarnya gambar-gambarku banyak di rumah kolektif Keke punya. Ini Mas. Sebenarnya si Sabrin bagi aku tadi pagi, mamaknya jahitkan aku. Sweet kan Mama Sabrin. Inilah keadaan tempat tidur. Kalau kamu kena ingat ya, kalau kamu pergi sini, kamu akan tidur di lantai saja. Di sini tidak ada katil. Kamu cuma dibekalkan alas lah. Memang di sini aku pun selama 2 tahun aku tidur beginilah aku tidur. Nih kamu boleh tengok di bawah nih, memang tidur di lantai saja. Memang kita tidak ada katil. Memang ampai-ampai saja sembarang lah. Nih, beginilah keadaan. Sini aku ada buku. Aku ada banyak buku di sini. Tapi buku-buku yang aku akan baca, aku akan duduk di sana. Saya banyak buku-buku lah, tapi tidak semua juga buku ni aku habis. Sebenarnya ada orang bagi juga. Beberapa lah buku-buku ni aku kasih habis, tapi tidak semuanya. Inilah, ini bag aku travel. Sebab sebenarnya kalau tidak ada corona ni, 2 minggu sekali aku akan travel pergi KK pergi Tawau. Jadi bag ni pun masih berisi lagi. Sebab aku memang sentiasa akan keluar lah. Ini barangnya aku belum kemas, barang campingku untuk masak apa semuanya. Nih, kamu nampak nih? Ini aku convocation. Aku terpelajar juga, Pak. Ini suara terpenjara didesain oleh Noik. Bilik ini siang agak panas, tapi malam sejuk sebenarnya. Kalau kau nampak di sana ada laut, kamu boleh lepak-lepak sini. Sini ada basikal Kalau kamu nampak, ada basikal. Ini aku punya tuala, tempat gantung aku punya tuala. So sekarang ni jarang sudah aku naik basikal, nanti kena tangkap oleh polis. Inilah keadaannya. Agak mantap lah. Oke, inilah aku punya bilik keliling. Kalau kamu boleh tengok, ada gambar-gambar aku demonstrasi. Ini
Kamu boleh tengok semuanya lah. Sini apa semuanya. Ini aku punya tong sampah. Gara-gara karantin lama. Gara-gara karantin aku pun tak terbuang saya punya sampah. Kau nampak 2 bakul sudah aku punya baju yang tak dicuci. Ini aku punya karya terbaru, bersihkan mobil. Aku baru bengkel melukis. Inilah hasil karyaku. Nih, Borneo Combat. Oke, jom. Oke. Aku rasa itu insyaAllah daripada rumah kolektif Borneo Combat. Rumahnya aku sewa sebenarnya. Kalau ikutkan asalnya aku mau setup dia jadi studio rumah kolektif Borneo Combat. Tapi waktu 2018 sejarahnya aku datang sini sendiri. Aku 1 bulan aku pergi cari di Bangau-Bangau untuk buat sekolah, tapi aku tidak dapat apa namanya, aku tidak dapat tapak untuk buat sekolah. Jadi aku bawalah semua anak-anak muridku belajar di sini. Sebulan aku begitu aku mengajar mereka di sini, aku mulai setupkan kelas mereka, buatkan kelas di sebelah sana. Di sini untuk rumah kolektif. Itu pun tidak cukup. Kami berusaha untuk cari lagi 1 rumah untuk fokus kerja-kerja mencetak. Sebenarnya di luarnya ada lagi tempat meja cetak kami apa semuanya, tapi tidak perlu ditunjuk di luar sana. Jadi itulah sedikit gambaran rumah kolektif Borneo Combat. Kamu boleh datang, aku jemput kamu semua boleh datang di sini untuk rasai sendiri macam mana keadaan. Kami macam camp lah kalau kamu datang sini. Kami biasanya akan patak-patak, kolek-kolek, kumpul-kumpul duit. Kita beli barang dapur sama-sama, masak sama-sama. Kita rasa betul-betul macam community di sinilah. Biasa sarapan, kita buat sarapan di pagi di luar sampai tengok laut dan sebagainya. Oke, itu saja daripada pandangan rumah kolektif Borneo Combat sebelah. Terima kasih sebab menonton. Merdeka.